Patay mo yan. Live ba na no? Nabot. Malalig. Okay. Pwede. Pwede. Siman, naburi makakukuhan. Magikibi. Magikibi. Katatan. Hindi. Kay Suwan. Ay kung na so kayo na magigiro siya. Gigil lang dagi. Makikibi man na yan. So yan. Tulad ng buo. Ganun. Malalimid mo na mo yaw. Katawin na yun eh. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagpangitan no si wallah tarimaan yan so miya pagamaltan no sa giyang kaya sumigadot tanong mga gawi mga ala gawi sa kaya ulan Ramadan gu pangitan no si wallah madagal pan sumagid kita no mga Ramadan kapag malantan no manggalbag tanong ron sa mga simba si wallah kaisanan miya kalala limur kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Ay niya pumagpudin tano saging kaya makampatawras sa kaya live tano na giyang kaya pakaysa isa si ko mga bangsa tano makapantag si ko anto natiran man na okay, kakebe di sagyang oto mga puasa, ada kapusay yung miya wafat, pamana, miya wafat sumyatay, sa ada ba niyan, pamana ada niyan kapamosay yung oto maubulo ya, utang yan na puasa, ibarat yan na subai, na miya pantag sagyang oto miya pantag nifas si sagyang oto Ramadan ibarat sumiyaga siyaga di Ramadan na romini pantag kia kerita niyan na nudun nagyang oto damun nifas na di mga pusa kapaya si ko suldu Ramadan na doon din mga pusa ibarat o di na subay kipantag so menstruation niya si sagyang oto ulan-ulan na Ramadan di mga pusa na namya timo ada niya nga pamosay ibarat na sampai sa pipira pulugaw na mawafat so lagi dito na anto na okay kakebe di sagyang oto puasan yan ano man kakebe di niya nun so mga ahlul ilm na biya kami de so tinigiran sagyang kan na masala ugid na isa buwa kasusungwan yan ibarat na susabad kiran na tira na ayaw wajibun na ibedi sa fidya o walinian. Pamana pentag nira na fidya so oman isalungan sa giyang utwa din nga pamuasay. Gito pa may tinigiran sa gito aula, gito dapat asu no walinian. Adum man natira na aya muna sa paliugat nagyang utwa kipa mo sa anon o walin yan. Ibarat na so watayan, di na so pagarin yan. Aya mabagir o di na aya babagrin tano tindig nagyang utami tindig sa mukhayyar so wali umiyawfat sa apian de sa yung tadua miyaw na inaloy tano. Pamana o bayran din pumuasay agyang utwa mga gawi ada po sa yaging utwa miya ofat minutsalim mo wallah ipamuasay ranon pamana beda ni ranon na puasa na nakapakay aya dalil nagyang utwa miya ka titiensi ko Aisha Peter ono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata wa alaihi siyam falyasum anhu waliyuhu
sa tao amatay adin abaydan yan ang mga puasa na pamuasa anon o walin yan. So ata yan, udi na so pagarin yan. Udi na so mga pada madasigin. O pamaudad na walin yan, debon mga pamuasa na, taman sa miya pagay bayadan so pamana iso kayo pamasatawa para pamuasa anon. Isa hadith, isa miyawarad sa hadith naging utwa miyawlo la siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asaqata ya minisa atigin ya Rasulullah matat ummi wa alaiha sawmu nadhr afa asumu anha miyaw fatatigin si ina adin mababaloy matatanto sa dhimman yan puasa samaya gitu so tigtanwa ibarat na miyatiro ka lillahi alayya sawm in najahabni fi imtihan ibarat tiga semayakan ka pupusa ko sa lillah para ko Allah ibarat makapasagi yung utawat ang ibarat nana so katiro nga ro na miyabalo ito paliw ka na nagyong utwa inang utwa ba iya miyaw mako Rasulullah na adna din yan ka pusa iya minisumaya yan ay pusan yan afa asumu anha tigin man ya Rasulullah kapakay pamosa kan pusa na kanon na ito na inisbag ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin na ay dapat katingin man ay o adna utangin ina ka ibarat na nautangin na pira na biya din nakagyong utangin beda makang beda ibarat na beda kabedi yung utawan natigin na ngayon uda natigin na pusa na kasi inara o di na pusa yung aki inara agi nga na matatantoro na puasa beda niya no pama kapakay sa moto o di na gito psimiliano wali siku kawafat agi mo to ay ba na suluksiyan adna din nga pusa ya puasa paliugat o di na puasa nadhr samaya o di na puasa akiparat. Isaw to akhirin, isaw to choice yan. Ikadua choice, ikadua pemilihan yan na ibarat na diran keparuan o biran pamuasay o di na margin sa ginawiran na ibarat na minit tambah pamuasaan no kapaya adna keton nga ba uman keritan na si pipandag sa gihutwa ulan-ulan na Ramadan. Na piray iba sa kada kalawata yan na kalaaguan bayadan yan na kapagadan yan nakabaydi si ko bibigs kanyan na ay kadua choice suwan ko lagi duto na punta gambad na fidya pamana umani salungan sa giyong utwa mga gawi ada pa mo sa iyo miofat na pantagin fidya para fidya no pama aya dalilian udina aya dalilan na kiyas iko tao adipa gagapusa ibarato miya kasubraso kialox pamana di pa gagawa pamosa udina naging utuap kasakit sa kasakit ibarata Arab sa mabager pamana dinisisyon na doktor agi nga sakit kini na muzmin pamana sutira na di niya na imi pembelag sakit sakit ibarata di kepakayo ba pamosa na pipakayo mga ulam agi yung tua pipayo agam agi yung tua pamana kapa videoon na mimba bi aula atiran pamana mas muna sa taralbiya kapakay kapaka video sa agi yung tua miofat ati pamana ano man ipapusan niya pamako di pa gagapusa agi yung tapasakit na ay pan magagapusa miofat na pamana sutira na qiyasul aula udina dalalatun nas mafhumul muwafaqa adalah mga termo ng mga usuliyo pamana mas taralbiya bagay sa lugar so kapaka fidinian kagia sekanian na tangga din yan kagaw mga video miofat pambawag miya pakay sa giyong ito kasakit
uli na mialox kapafidi niyan na mimbabi aula kakaparay niyan sa giyong miofat na pantag na giyong mga gawi adun yang pamusaya fidya ay mana na pagabayin sa fidya pupang ni tanu sa ikwalla aso mga loks tanu mga tunganay tanu mga pagari tanu miya nga unad sa giyong kaya tiro na kapatay palapaletan na ron pagkasagad na relansyaran mo Allah nagu palapalesiran pamasurga no Allah nagu paman timutan no Allah si ko surga sa lagi da kay timutan sang kaya dunia gu pagnintan si ko Allah si tanu puli pusan si ko kamu bayuran tang tanu si ko Allah sa tawariskin wala sa pamana si mapusi ko para tiaya si ko simba nami aguntong utu ataw na pagnintan si ko Allah di tanud matag-matay inunta na si ko masuswat kita no Allah subhanahu wa ta'ala so mga pagari mabang sa tanu kapakaiba na napakaisiya na wan na kapakaya kumitan yung busag yung kaya video tanu di na message ka nung busag yung kaya page tanu kapag sumbag tanu so kagatan ron na sumbag rilan tanu wallah pintanu wallah si ko pumaka maradika sa yung kaya pemakamaradi kunara kasaging kaya ulan-ulan pakadudnar kanusu salam sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ما شاء الله. إنها رائعة جدا.